Ɛeslama. Nɛam a weltma. Ttxil-k ur ttɛeṭṭil ara, ass-agi d imensi n Yennayer. Yerbeḥ. Tanemmirt, ḥuddu ḥunnu fell-awen irkelli. Tanemmirt-nwen akk kunwi ɣ-d-ittabaɛen daɣen takit. Tanemmirt f leqdic-agi i qedcent akka tlawin tiqbayliyin f Yennayer. Ma tebɣam, ad nernut yiwet taɣect, puisque d Yennayer, Yennayer d tameɣra-nneɣ, ilaq ad s-nefreḥ, ilaq ad s-nettḥussu, ilaq ad tt-nessekcem deg idammen n warraw-nneɣ, deg yessi-nneɣ, ilaq ad tt-nessekcem daxel idammen-nsen, akken i sen-skecmen Ɛid Lakber, Ɛid Ṣṣura, Ɛid Laḍḥa, Ɛid Ẓẓmara, ad sen-nessekcem i warraw-nneɣ ula nekni leɛyudat-nneɣ. Ilaq ad sen-tt-nessekcem ar daxel idammen, ad ttmektayen, ad teqqim daxel lmux-nsen, ad teqqim d ccama. Azul fell-awen, agraw n Tfirellas yid-wen. Di tazwara, nebɣa ad nessiweḍ ṛṛeḥma i unaẓur-nneɣ ameqqran i d aɣ-yeǧǧan, Dda Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem, d wid akk merra i yewwḍen leɛfu Ṛebbi, d yinaẓuren akk yemmuten, fell-asen yeɛfu yerḥem. Nessaram ad awen-teɛǧeb tejmilt-agi i d awen-d-nhegga, u ad tili merra di lxaṭer-nwen, u di lxaṭer n wid akk i tt-id-iḍelben. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt-nkent, tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-akent. Tigi qqaren-asent tifirellas igenwan. Tifirellas igenwan, win ibɣan ad t-iwali, ad iruḥ ar YouTube, ad iwali tifirellas igenwan, ad iwali d acu d-qqarent. Donc, azul akk fell-awen akk, wigad i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan, azul fell-awen ar la page Azul d aḥmayan. Tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen, kenwi i ɣ-d-ittaken akka tameẓẓuɣt. Donc, nebɣa kan yennayer-agi, juste yennayer-agi, nebɣa ad t-nessekcem ciṭuḥ daxel idammen n warrac-nneɣ, igerdan-nneɣ. Alufan azekka d-kkren warrac-nneɣ, ferḥen s yennayer. Déjà, c'est une journée fériée, le 12, c'est une journée fériée di tmurt. Ad ilin ferḥen, kenwi s yergazen akk win izemren 20000 n ad t-tefkeḍ i lǧameɛ. Ass-agi ad t-id-teqḍeḍ i warraw-ik, ad t-tefkeḍ i warraw-ik, ad ten-tesferḥeḍ arkelli, ad ten-id-tessemlileḍ, ad d-cebbḥen akk ciṭuḥ di yennayer-agi. Win yesɛan ttawil akka deg uxxam-is ameqqran, ad yejmeɛ tilawin, arrac, tiḥdayin, irgazen, akk ad tilim akk ensemble deg wabeɛḍ deg yexxamen-agi imeqqranen, win yesɛan kra n littaɛ, ad ɣennint tlawin, ad ceḍḥen medden, ad ɣennin yergazen, pourquoi pas, tudrin yesɛan les places, les places anda ttɣennin akk icennayen. Bon, tura d asemmiḍ, ur ẓriɣ ara dinna amek nekni, hani yejjuli lḥal. Donc, wid yesɛan ttawil akkagi tudrin, diɣen takit ad d-invitin akk les chanteurs-agi msakit ad xaqen, ula d nutni bɣan ad kksen lxiq, yennayer-agi, d ayen meḥsub ara ɣ-d-yawi, ad asen-d-yawin i nutni déjà, ad asen-d-yawin l'inspiration, ur ttdikuṛajin ara, d ifennanen iqbayliyen, nettɛuzzu-ten, nḥemmel-iten, kul ma ad snulfun ajdid nesmeḥsas, nettunkuraji-ten. Kunwi diɣen s Leqbayel akk-nni, attention, ur ttamnet ara wid i wen-yennan belli yennayer-agi d leḥram neɣ la yaǧuz neɣ acu, nekni d Iqbayliyen, d tagi d lɛadda-nneɣ, wagi d aqerru useggas-nneɣ, d wagi swayes ara nettamen mliḥ mliḥ. Atan diɣ aḥuddu aḥunu fell-asen, ugad iqedcen akk ɣef la statue n Cacnaq, attan di rond-point Tizi Wezzu, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan akk. Ruḥet xedmet akk les photos rrif-s, ceggɛet-tt akk di Facebook, les réseaux sociaux, u tketbem d acu-tt. Mačči ad tfuṭiḍ kan ad s-tanfeḍ akken. Wasini d Lmir Ɛebdelqader, wasini, ala, xdem-as dinna Cacnaq-nneɣ, Cacnaq-nneɣ nekni, Cacnaq aqbayli. Yennayer-agi yebda s Cacnaq, justement. D ussan, nkumaṣi-d s Cacnaq 2771-agi, n wasmi yebda Cacnaq. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ken-ihdu Rebbi, i leɛnaya-nwen, wtet amek ara tmerkim arraw-nneɣ imecṭuḥen-agi, les jeunes, amek ara ten-tmerkim s lɛid, s lɛid n yennayer. S lɛid-agi n yennayer, wtet amek ara ten-tmerkim deg wulawen-nsen, deg idammen-nsen, belli d wagi, d wagi d ṣṣeḥ. Mačči d lɛid lakber neɣ lɛid ṣṣaɣir, lɛacura neɣ acu-ten akk widak i d-tesnulfuyem irkelli. Wagi mačči nneɣ, wagi mačči d leɛwayed-nneɣ. Taɛacurt d ṣṣeḥ, c'est juif nneɣ, nettekki deg-s. Ma yella ayen nniḍen akk, ɛid laḍḥa, ɛid laẓhar, ɛid lɛib lmusa, neɣ acu d ismawen-nsen akk widak, widak mačči nneɣ, ad ken-ihdu Rebbi. Nekni, lɛid-nneɣ d tagi, nesɛa iweǧǧiben, nesɛa lexrif, nesɛa ccetwa, nesɛa akk diɣen takit leɛyud, at ḥertadem, akken i s-qqaren, nesɛa akk wigi akk diɣen nessufuɣ imensiwen i wid ur nesɛi ara, nessufuɣ, amek ara sen-nsemmi tura, pour, akken i qqaren, un sacrifice, nxeddem le sacrifice-agi uyaziḍ deg yennayer, d ayen yelhan, nekkni déjà, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Donc, ay Iqbayliyen, wtet amek ara tmerkim, meqqar, meqqar, d lɛid n yennayer, wtet amek ara tt-terrem daxel idammen n warraw-nwen, deg ssin-nwen, bac akkenni azekka yelli-k ma yuɣ-itt uṛumi, idammen-is toujours, ad tesɛu yennayer-agi, ad terr deg uqerruy-is, yennayer-agi d Cacnaq, yennayer-agi d Tamazɣa, yennayer c'est la berbérité, yennayer d tamurt taqbaylit, yennayer ilaq ad ten-tmerkim daxel iqerray-nsen. S wacu? S lferḥ, s teḍsa, mačči d imenɣi neɣ d ccwal neɣ d politique, anfet-as i politique. Win yesɛan kra n tmucuha ɣef yennayer, ad t-yeḥku i warraw-is. Win yessnen kra, ilaq ad t-id-yini ɣef yennayer. Tilawin iqeddcen akk, aḥuddu aḥunu fell-asent, akk, ahenni, amek i asen-qqaren akk, ẓriɣ amek i asen-qqaren s teqbaylit, llubyan bu leɛyun, akk, amek i sen-qqaren akken i tura, ixeddmen i lqut akk diɣen takit, vraiment formidable. Kunwi s yergazen diɣen, mačči d aqerɛun n ccrab ad tkesleḍ neɣ acu, essaye, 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 ma yella wacu d-tecfiḍ yeǧǧa-yak-t-id baba-k, ḥku-t i warraw n warraw-ik, i warraw n lǧiran-ik, i les jeunes, ad k-d-posin les questions, ma yella tessneḍ d acu mi qqaren medden Yennayer, kif kif. Kif kif. D ayen nesɛa ay atmaten. Ulac d acu nesɛa nniḍen. Nekkni d Leqbayel. Iɛerbuben-agi, tineslemt-agi, ur ɣ-d-tewwi ara ayen yelhan. Ulac d acu ɣ-d-tewwi, ulac d acu ɣ-d-tefka. Il est temps ad d-naki. D wigi d les moments i ilaq ad nprofiti. Ilaq ad d-nessebgen iman-nneɣ belli nekkni d lɛibad. Yennayer mačči d lɛid n ccwaṭen, akken i ɣ-semman nutni. Yennayer, l'Afrique du Nord. L'Afrique du Nord n'est pas arabe. Xedmet akken i wen-yehwa. شمال إفريقيا ليست عربي. شمال إفريقيا أمازيغ. Parce que llan Iqbayliyen s taɛrabt kan i zemren ad fehmen. Ttun taqbaylit. Ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, axaṭer je suis vraiment ému. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.